Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para pemirsa, sanak saudaro di rantau maupun di kampuang, pado kesempatan kali nangko, kito akan manamui seorang tokoh atau seorang sesepuh. Jadi, awak kan berharap, ya, bacarito awal ambo tadi, ya. Generasi mudo jan terlalu laruik dengan ilmu-ilmu modern, sehinggo maninggaan ilmu urang tuo-tuo yang luar biaso sabananyo. Iya. Di antaronyo, apa ya, model tambo. Secaro intelektual, secaro urang-urang akademisi, Ya. banyak nan mangecek tambo ko carito dongeng. Carito dongeng, iya. Ya. Tapi katiko lah kalua model hasil penelitian seorang ilmuwan dari Italia, Ya. asalnyo Irlandia, Ya. menceritakan tentang kejadian alam. Ya. Jadi keceknyo, alam ko awalnyo berada dalam satu titik. Kurang Irlandia ko, situ anggap ya. Ya, ya. Tapi dek karano padek dan panehnyo nan titiak nan ciek ko keceknyo, terjadi mangambangnyo. Nah, sehingga terjadilah alam semesta ko aja. Dikambang mode, jan kambang meledak, namonyo Big Bang, ledakan besar. Ledakan besar. Nah, terjadilah langit dan bumi. Ya. Jadi dari ledakan, dari nan titiak tu manganduangnyo tigo energi utamo, materi utamo. Ya. Ado energi gelap dingin, ado energi gelap panas, ado baryonik keceknyo. Ya. Jadi awak cubo memahami konsep iko ko, Pak, ya. Ko baru ditemukan dek urang di luar nagari. Sementaro dari dalam tambo iko lah dikunyah-kunyah sejak dulu, tapi dek karano dak tatangkok di aka awak kini, Pak. Ya. Mode bahaso cimeeh urang di lapau sia, Pak, ya? Ya. Samaso alun barabalun, maso lawik sacampak jalo, tanah darek balun lai leba, nan timbua Gunuang Marapi. Ya. Jadi kalau tangkok sakileh tu kan cimeeh mode. Cimeeh, iya. Ya, bilo lah lawik sacampak jalo. Iya, sacampak jalo. Tapi kalau dibandiangkan jo teori nan tadi, Pak, ya, Ya. tu kan tigo jo baco urang kayak tadi. Lawik sacampak jalo, tanah darek balun lai leba, nan timbua Gunuang Marapi. Timbua Gunuang Marapi. Urang peneliti tadi nan sacaro ilmiahnyo nyo meneliti kan tigo lah, Pak. Tigo lah. Iya. Ya. Jadi kalau dicubo memahami, Iya, iya, iya. iko nyo kan. Iya. Ah, cuman dek bacarito, takada dek carito budaya Wan tadi, ya, Ridwan Saidi, Babe Ridwan Saidi tadi tu. Dek tinggi bahaso, kan dak tangkok dek awak. Tangkok, ya. Hilang, hilang, hilang. Iya. Oke, juga. Kalau dalam tambo tu. Iya. Dalam bumi sentak langik, ah. Iya. Langik sentak naiak, bumi sentak turun tu. Iya. Itu kan masih ado kawah, caro bodoh. Iya. Iyo segala tadi, ciek lawik gadang tadi. Iya. Tapi kalau yang sentak turun, tu turun lagi. Langik sentak naiak, naiak. Itu kok terjadi bumi ni lagi. Iya. Iya, kalau awak cubo baliak lo dalam Al-Quran, Wak, ya. Ya. Ambo basuo dalam surah Al-Anbiya, limo ayat nan ka-30, ya. Ya. Kata Allah, "Bukankah dulu bumi dan langit itu satu? Satu, ya. Kemudian Kami pisahkan antara keduanya. Ya. Kemudian Kami jadikan air sebagai cikal bakal segala yang hidup." Jadi memang iyo basobok je, Pak, ya. Iya, betul. Iyo lah, kurang basobok je. Sabuah dulu bumi je lah. Iya, iya. Tapi dengan kekuasaan dia lah pisah, Dia pisah aja. Nah, maka dijadikan anak-anak air di dalam. Iya. Jadi So, ketika urang kuasa apa tu lah ado dengan, tapi di awak lah ado sabalun itu. Iya. Tapi tidak. Dak badalami. Ah, badalami. Iya. Lupo je petua. Lupo je petua apo, Pak, ya? Ya. Satitiak tolong lawikkan, sakapa tolong unduangkan, pandai bamain undang-undang. Ya. Jadi, dek karano sabagian awak manganggap sistim pendidikan modern kini lah sampurno, sehingga banyak nan maninggakan pendidikan budaya gitu. Ya. Jadi, awal bulan November patang ambo kan diundang sebagai pembicara pendidikan berbasis budaya di Bukittinggi. Bukittinggi. Yang mengadakan Dinas Kebudayaan Provinsi. Ya. Jadi, ambo sampaikan. Mungkin apak-apak lah sadar kini, lah mulai marasakan dampak generasi awak maninggakan budaya. Ya. Sehingga lahirlah urang-urang yang cadiak tu. Ha, dan akhirnyo marusak. Sabab nan di Minangkabau dak tapakai nan cadiak sajo. Ya. Nan tapakai di Minangkabau kan nan cadiak pandai. Dan itu nan mancetak budaya. Ya, itu marusak budaya. Iya, surau, lahirnyo dari surau. Dari surau, ya. Iya. Dari surau turun. Iya. Sabagian pemerhati pendidikan kini, Pak, ya, lah mulai marasakan dampak raso pendidikan formal kini ko perlu dikaji ulang. Perlu dikaji, iya. Secara umum sajo, mancaliak kini, Pak, ya, kalau nan sarjana kini dak tangguang banyak. Iya. Tapi nagari samakin hari kan samakin kacau. Samakin kacau. Iya. Kan itu mambuktikan raso pendidikan ado yang salah. Pendidikan salah. Iya. Jadi, nan pendidikan baru se nyo laksanakan. Di bawah budaya sabalun inyo santiang, sabalun inyo pandai juo bawah budaya. Iya. Jadi, ambo acok manampilkan, mambuek dialog-dialog, diskusi-diskusi nan duo-duo, yo, model carito Payek tadi. Ya. Kan banyak mambarikan inspirasi ka nan mudo-mudo. Nah, itu. Jadi, cukuik banyak nan tuo-tuo, tamasuak nagari basa lah, wadah Boila sakali lah. Iya. Tadi pas lalu ni takana dah, Payek ko tibo, di masih aja, buat ko tokoh, tokoh. Tapi ya, ambo dak sumbayang lah itu, ambo tak bisa pulang tu lo. Dari bawah, ya, sah. Iya, di bawah. Iya, setempat dan, apa dan itu ya. Iya. Jadi, kalau ambo marasokan urang tuo-tuo ko memang hebat, ya. Cuman bahasa yang dilahirkan tu dek haluih, ya. Haluih. Kadang-kadang dak tatangkok. Dak tatangkok lah. Iyo, nyo bana, bahasa tu bahasa manis. Iya. Hiasan banyak. Iya. Itu yang kita pacah, ya. Iya. Minang ko kiro bahaso kiasan. Iya. Kilek ikan dalam lubuak, tantu jatah matinyo, takilek ikan tu jatah matinyo. Iyalah. Tapi, anu, sabar, bang kok bisa tantu jatah matinyo. Apo pangartian dari kato-kato ko? Iya. Kan? Jadi, dek nan mudo kini paralu pisang bakubang, Payek, untuak mambaliakan ka nan lamo baliak. Iya. Pasal di Bukittinggi tu masuak tu pambahasan ambo nak. Jadi, kini kan acok awak cemeen filsafat-filsafat Minangkabau. Di antaronyo, takilek ikan dalam aia, lah tantu jantan batino. Iya. Akan dicemeen dek awak, ka mungkin lah, kan? Iya, takilek aja ikan tu. Iya. Nan dicakau dah aja jaleh. Indak, ya jaleh. Nah, tapi kalau dikaji sacaro ilmiah, cek. Iya. Apabilo iyo lai bana-bana diparatian, iyo bedanyo. Beda. Iyo, bedanyo ikan jantan, umpamo kok di ikan rayo ko, nan jantan ko agak bulek badan saketek. Bulek badan. Kok di batino agak baparuik saketek. Agak lapang ka bawah. Iyo. Jadi kok iyo bana-bana diparatian, malah dak ka tantu lai. Tantu lah. Iyo. Jadi, paratian. Iyo, paratian. Itu sajo nan bakaji. Iyo. Alah, takilek nampak sajo. Iyo. Tapi analisa jo pikiran awak, bana kok bisa tantu juo. Iyo. Dalam aia. Iyo. Tapi lah cek Buya tadi. Iyo. Perbedaan antara nan batino jo jantan ko. Iyo. Kan harus macam. Jadi, sabagian nan mudo kan ado lo alasan, Pak, yo. Ya. Nan tuo-tuo tu cimpilik bana di aremu, cek. Ya. Kok ado nyo 10, ado nyo sambilan nyo agiahnyo. Akia tu abih kami lai. Ya. Nah, sabananyo dak itu yang jadi persoalan, dak tatangkok ujuang kato dah. Dak tatangkok. Iya. Jadi, carito-carito ambo, ketek, ambo bagi ka internet tu nah, Pak, yo. Jadi, kan seluruh dunia ko lah ado urang awak, nan lima sajo nyo barado kan, lah nyo danga lah, Pak, yo. Ado sorang, Pak, yo. Urang Bukittinggi, pai tingga di Banduang. Tingga di Banduang. Iyo, cuman di ambo alun basobok lai lah. Dek sudah mancaliak carito-carito Joget Nagari Basa. Yo. Nelpon, manangih nyo nelpon tu. Urang Bukittinggi tu? Yo. Tasintak ambo dek carito Buya jo urang gaek nan patang. Ambo kok sakolah jan sabuik lai. Ambo sarjana S3, cek. Doktor gaek tu. Doktor, yo. Yo. Kok usaho jan sabuik lai. Pitih bakato awak. Banyak. Yo, banyak. Kok nagara urang dak ado carito ndak ka ditampuah lah. Yo. Yo. Tapi dak pernah ado raso bahagia dalam iduik. A nan kurang di awak sabananyo. Yo. Tu tadanga isaknyo, nyo, iyo, macam itu. Taraso. Iyo. Jadi, kalau carito Buya jo urang gaek tu, tasintuah ambo, iko nan ado dek awak salamo ko kiro ngaji. Agamo nan yo bana-bana tatanam di dalam diri, nan lah jadi pakaian itu, nan tak ado dek awak salamo ko. Iyo. Jadi, walaupun lah banyak nan pitih di ateh dunia ko, tak pernah tanang iduik. Ketenangan tu dak ado. Ketenangan tu dak ado. Kami ko, apo, lai ado rasaki ambo dalam wakatu dakek ko, sehingga ambo singgah ka Solok. Singgah lah, apo? Nyo urang Bukittinggi kan? Nyo urang Bukittinggi. Yo, jalan lah ka Solok. Yo, jalan lah ka Solok. Jadi, sayang, awak lah talanjur tuo baru tahu. Nyo kadang-kadang dek, dak ditampuahnyo kan dak lo sobok. Ya, iya. Awak bisa mangecek raso iko tarang kan dek karano nampak lah nan kalam. Ya. Ya. Tapi kalau dak ado lo pambanian ni malu tantu dah. Oh, tantu, sebab. Iya. Jadi, babaliak carito silek tadi, ya. Jadi, silek tadi inti bana, yo silaturahmi. Silaturahmi. Dak boleh. Asa takabua picayo lah, Buya. Iya. Kecuali sasantiang lah. Iya. Nyo makan ni, Pak, ya? Nyo makan, picayo lah. Jadi, pituah dalam apo nan bungkuak makanan saruang lalu nan makanan manang. Iya. Tu nyo basuo lah. Iyalah. Dak paralu cameh. Dak paralu cameh. Iya.